Pathian nih a kan duhpiak bikmi cu vawleicung mi vialte hna nih hin an sualnak i ngaichih hna sehlaw ka fapa Jesuh Khrih te hi zum hna sehlaw zungzal nunnak ngei hna sehlaw ka sinah rak kir ṭhan hna seh ti hi Pa Pathian nih mi zeihmanh thleidang loin a kan duhpiak bikmi si. Jew, Gentile doesn't matter. Minak, Mirang, Kawl, hohmanh kan si ah a fapa ngeihchun te hi zum hna sehlaw zungzal nunnak ngei hna sehlaw ka sinah rak kir ṭhan hna seh ti hi Pa Pathian nih a kan duhpiak bikmi si. Timote kuat khat a ngan pahnih mi vialte kham a duhtu cu Pathian a si ti. Peter kuat khat, Peter kuat nih dal thum relnak pakua minung pakhat tlawt tlau lai hmanh a kan siang lo tu cu Pathian a si ti. Nihin ni hika room ummi vialte minung pakhat tlawt tlau lo hmanh a kan siang lo tu hi Bawipa a si. Nihin ni ah Jesuh Khrih zumh le bochan i zungzal nunnak ngeih cu chim rih loin Jesuh Khrih a um le um lo hmanh a thei lomi dakaw vawlei cung ah an tam tuk cu. Shan ram ah kan kal le naitan summer ah takhe Yesu a cang pio lo ya mala ka ti hna. Tua batu le ko kum thong hnih leng a rau cang mi atu ah Jesuh Khrih rat ṭhannak kong ah kan buai cu mu. A voi khatnak a rat mi kha thei rih lo mi an um. We worry about his second coming. Nate a first coming a ra thei rih lo mi kan um cu. Cucun zeitluk in dah thluachuahnak a hmumi na si. Hi ka room ah na um i hi Jesuh Khrih thawngṭha na theihmi hi zeitluk mi van ṭha dah na si. Zeitluk mi thluachuak dah na si. Hi bantuk minung lawnglawng hi pei Jesuh nih mi thluachuak an timi hna cu si ko cu. Jesuh Khrih kha Messiah tiah theimi hna kha pei Jesuh nih mi thluachuak a timi hna si ko cu. Vawlei thilri tampi ngeimi an si ṭung lo. Jesuh Khrih a ngeimi kha pei Pathian a biatu taktak le nunnak sullam a ngeimi taktak le Pathian nih a cohlanmi minung cu an si ko cu. You want to worship him? Worship him through Jesus Christ. Deny Jesus Christ, then don't worship. It must be through him. I am the way, the truth, and the life. No one come to the Father except through me. Lam le biatak le nunnak ka si. Pa sin kal nan duh si ahcun keimah sinin si hau te. Jesuh Khrih cu kan duh. I mean, vancung khua kai cu kan duh. Pathian cu kan duh tawn lo. Vancung khua kai cu kan duh. Pathian bia kan duh lo. Kei bak lo mi si ka Bible cawnpiaknak ah. Okay, so pahnihnak ah Pathian a kan duhpiakmi cu Jesuh Khrih kan zumh hnu ah, kan hrin ṭhan hnu ah hin ṭhang hna seh, puitling hna seh law ka rian ṭuan hna seh ti hi si. Be saved and be transformed. Kan hrin ṭhan cang, alright, let's do whatever we want, okay, let's party. No, no, no. Kan hrin ṭhan hnu ah we must grow in maturity. We must transform in the image of Jesus Christ. Jesuh Khrih nun ziaza, Jesuh Khrih muisam in kan cuan, kan ṭhan, kan puitling i Joshua le a ralkap pawl bantukin kan ṭhawnnak, kan thazaang, kan ke le kan kut kha chuah in ral kan tuk ṭhan kha Bawipa nih kan duhpiakmi si. Ni ni ah zei ruang dah kan hrin ṭhan hnu kan tha thut tuk. Thlacawn zong sawm khawh lo, Bible study zong sawm khawh lo, biaknak Khrihfabu ca zong ah pumpek duh lo. Why are we so lazy? Laziness is not biblical. It's not biblical. Repent. Repent. Change your mind. Start serving. Wake up. Strengthen your arm and your leg and serve your God. Wake up, my people, and let us serve Him, our God who saved us from hell. Let's respond His mercy. Let's wake up. Okay, to worship God in truth. 2 Timothy 3:16, Timothy.